Цӕгат Ирыстоны культурон цыртдзӕвӕнтӕ хъахъхъӕныны комитет сбӕрӕг кодта ахсджиаг историон объекттӕ цы уавӕры сты, уый. Сӕ балцы рӕстӕг федтой Фӕзыхъӕуы куырой. Чысыл хъӕдын арӕзт уым фӕзынд дыууынӕм ӕнусы ӕхсайӕм ӕзты. Йӕ кусӕнгӕрзтӕй ныр дӕр ма пайда кӕнӕн ис. Ӕмӕ дзы бынӕттон цӕрджытӕ ӕнӕуый дӕр архайынц. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй куырой нырма бирӕ ахӕсдзӕн. Ирон культурӕйы ӕгъдӕуттӕм гӕсгӕ донӕй кусгӕ куырӕйттӕ уыдысты ахсджиаг ӕмӕ хъӕугӕ арӕзтадтӕ. Электрон ифтонгад хуыздӕр кӕнын куы райдыдта, технологитӕ та рӕзын, уӕд сӕ адӕм нал пайда кодтой. Ныртӕккӕ нӕ республикӕйы ахӕм куырӕйттӕ стӕмтӕ баззад. Ме мкусӕг Хуасдзауты Алинӕ абалц кодта Дӕргъӕвсырдӕм, федта куырой куыд кусы, уый. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Фӕзыхъӕуы куырой фыццаг бакастӕй афтӕ зыны, цыма кусгӕ дӕр нал кӕны, фӕлӕ йын мидӕмӕ куы бахизай, уӕд ӕй фендзынӕ, кӕд зӕронд у, уӕддӕр ма йӕ куыст хорз кӕй кӕны. Сарӕзтой йӕ 1970 дыккӕгӕм азы иумӕйаг хъарутӕй. Уазиаты Ӕхсар йӕ сабибонтӕй нырмӕ Фӕзыхъӕуы фӕцарди. Йӕхӕдӕг дӕр куырой сарӕзта ӕмӕ йӕ бӕлвырдӕй зоны, куыд кусы, уый. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, комы ӕндӕр куырӕйттӕ дӕр ис, фӕлӕ фӕстаг рӕстӕг стӕмтӕ систы. Фӕзыхъӕуы куырой кусы ӕрдзон тыхы руаджы, бӕлвырддӕр дзургӕйӕ та цӕугӕдоны фӕрцы. Цӕмӕй куырой ӕрзила, уымӕн йын донӕй къабаз райсынц. Хӕуыл дон цӕуы мӕнӕ донхауӕнӕй мӕ дӕлӕ цъил зилы. Цъил ӕрзылдта ӕмӕ уыцы тых чи уый дӕлӕ уыцы йӕ дыл балӕвӕрдта цалхмӕ дӕлӕ гӕрзмӕ. Гӕрз зилы ӕмӕ ортӕ къуыдыр чи уый ӕргъӕцкыл конд ӕмӕ хой ыздыхсы. Уый фӕстӕ куырой мидӕгӕй ӕрзилы. Куыд зыны, афтӕ хуымӕтӕг арӕзт нӕу. Йӕ сӕйрагдӕр хай дуртӕ сты. Уыдон куыд зилынц, уымӕ гӕсгӕ рауайы ссад. Кӕд хорз арӕзт сты, уӕд ссад дӕр рауайы хӕрзхъӕд. Фыццаг уал хор ныккӕнӕм къутуйы, стӕй уӕд уый фӕстӕ уаг сӕвӕрӕм раст, куыд ӕмбӕлы, афтӕ, цӕмӕй хор бӕрцмӕ гӕсгӕ сса. Ардыгӕй та ракӕлы ссадхор. Раздӕр куыройы алцыдӕр ссадтой. Корзинаг, арахъхъаг, зад. Сылгоймӕгтӕ ацы куыстмӕ сӕрӕндӕр уыдысты. Нӕлгоймӕгтӕй хуыздӕр зыдтой куыройы пайда кӕнын. Корзинагӕн сӕ куы хъуыди, уӕд ӕй иухуызон ссадтой, зад сӕ хъуыди, уӕд та ӕндӕрхуызон. Суанг ма йӕм рады дӕр лӕууыдысты. Куырой нӕ фыдӕлтӕм дӕр кадджын уыди. Бынтон афтӕ нӕ уыди, мӕнӕ куырой, куырой. Куырой уыди, мӕнӕ куыд дзуарджын бӕстӕйы афтӕ нымадтой. Уый тыххӕй ма уӕды заман сӕ къӕбӕр дӕр уый уыди, сӕ кувӕггаг дӕр уыди, сӕ бӕгӕны дӕр, сӕ алцы дӕр куырой. Куырой мӕнӕ йӕ заман ам цӕрӕг куы уыди, уӕд куыройы не вдӕлди. Хӕрӕй мӕнӕ афтӕ ӕрхӕсдзынӕн ахӕм цау. Йӕ уӕлӕ Джимар армыдзаг хъӕу йӕ хӕлддзӕгтӕм гӕсгӕ. Ӕмӕ дзы уыди фараст куыройы бынаты. Уый дзурӕг у ууыл, ӕмӕ иу куырой не вдӕлди, ӕмӕ адӕм ӕнхъӕлмӕгӕсыны бӕстӕтӕ иу куырой сарӕзтой. Фӕзыхъӕуы куырой иннӕтӕй та ма уый хицӕн кодта ӕмӕ зымӕджы дӕр кӕй зылди. Ныр дзы афтӕ арӕх нал пайда кӕнынц, фӕлӕ Джеоргуыба ӕмӕ Уациллайы бӕрӕгбӕттӕн къуымӕлӕн зад кӕддӕриддӕр ам бассынц. Афтӕ нӕу ма дзы мӕнӕ тонгай рауадз бӕгӕны. Бӕгӕны вӕййы бӕрц бӕгӕны, куыннӕ дзы баззайа, уый фӕстӕ чъизи ранмӕ калд куыннӕ рцӕуа, иу цыбыр ныхасӕй куыд ацӕуа, уыцы бӕрӕгбон бон адӕмы астӕу афтӕ. Уый тыххӕй мӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ кувӕггаг дӕр хӕм ссад хӕмзад ссад бӕгӕныйӕ ӕрцӕуы конд бӕгӕны, уыцы бӕгӕны нуазӕн афӕдзӕй-афӕдзмӕ хохсӕр лӕууы кувӕггагӕн, хордыгӕй йӕ ӕрхӕссынц, бафтауынц дзы, мӕ уӕддӕр хӕм ссад вӕййы. Уыцы бӕгӕны, быдыры бӕгӕны, ӕлхӕнгӕ бӕгӕнытӕттӕй уыдонӕй уырдӕм ницы вӕрӕм, мӕнӕ хӕм цы рыссӕм, нӕхи бӕгӕны цы конд ӕрцӕуы, уымӕй кувӕггаг дӕр нывӕрӕм, алцыдӕр мах уымӕй кӕнӕм. Электрон тыхы фӕзындимӕ доны куырой сси ивгъуыд ӕнусты кусӕнгарз, фӕлӕ Фӕзыхъӕуы цӕрджытӕ ацы куыройӕ сӕ цард нӕ мысынц. Кӕд дзы арӕх нӕ пайда кӕнынц, уӕддӕр ӕм сӕ цӕст дарынц, бахъуаджы йӕ ссыгъдӕг кӕнынц. Ныртӕккӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ комы дыууӕ-ӕртӕ куыройы йеддӕмӕ нал ис. Уыдон дӕр се ппӕт нӕ зилынц. Уымӕ гӕсгӕ та ацы куырой бахъахъхъӕнын у уӕлдай ахсджиаг. Бынӕттон цӕрджытӕ йын фӕнд кӕнынц йӕ бӕстыхаймӕ иумӕйаг тыхтӕй базилын, цӕмӕй кӕстӕртӕ дӕр зоной нӕ рагфыдӕлты культурӕ ӕмӕ йӕ дарддӕр хӕссой. Хуасдзауты Алинӕ, Мӕхъиты Батырбег, ахӕм хабӕрттӕ.